Euh, j'ai une lettre à vous lire de la part de la Terre. Mais avant ça, on va faire un tour dans l'Afrique antique. On avait rêvé les yeux ouverts. Des gouttes de nos sueurs, on a espéré. Espérer le bien en fuyant le mal. Galère le matin, annonçant un soir cruel. Terre fertile, air pollué, peuple malheureux, ventre creux. On avait les yeux rivés sur eux. On a voulu que l'esclavagisme soit aboli, que les chaînes de malheur que portent les nègres puissent enfin se détruire, mais les pauvres ont été victimes de la mauvaise foi. Ils lui ont libéré les mains en enchaînant ses pieds. On a rêvé une indépendance pour l'Afrique, les biens de l'Africain pour l'Africain, non. Comme la démocratie, ce n'est que vaine parole. Oh, qu'ils nous ont conté n'importe quoi à l'école. Ils nous ont bernés, ils nous ont menti à l'école. Ils nous ont vendu la liberté en créant la guerre chez nous. Ils nous ont dénaturés en nous imposant leur mode de vie. Ils nous ont insultés en réduisant en néant nos traditions. Ils nous ont imposé leur langue, leur culture, leur religion. Ils nous ont photographiés tout nus et exposés de leur marché colonial comme du bétail, comme une race à découverte pour eux. On n'a jamais été que des vulgaires inconscients des automates. On n'a jamais été que leur possession, chaîne au cou pour tuerie et trahison. Alors, noir de peau, est-ce que tu te reconnais? Moi, oui, car je porte à moi le symbole de tout un peuple. Elle ne me l'avait pas demandé cette terre, mais en bon clameur, je lui ferai honneur. Du Ténéré à la mer, des traditions se croisent, les destins se dessinent et c'est comme ça qu'on érige. Je suis ce peuple spolié et leur histoire me doivent des excuses. Je n'ai certes pas l'esprit angélique d'un elfe en méditation, ni la férocité d'un Acadien en quête de vengeance. Je ne suis pas faiseur de sort comme Cheikh Anta Diop et l'histoire ne retiendra peut-être pas mon nom comme Martin Luther King car je suis fils d'un père cultivateur et d'une mère ménagère. Je suis enfant de l'eau, du ciel et de la terre étoilée. Je suis enfant de la brousse et du désert acharné. Je suis le fruit des champs d'oiseaux de la vallée perdue aux mille couleurs. Je suis ce peuple traqué par l'histoire, aliéné, malmené à perpétuité. Je suis de ce peuple éduqué avant même toute éducation. Je suis de ce peuple divin consommateur de la viande des serpents. Je suis de ceux qui prévoient l'avenir en consultant le sol. Ceux qui sculptent l'argile pour en faire des pots, qui façonnent la peau pour en faire un sac. Je suis de ceux qui portent le turban malgré la chaleur de l'océan du sable. Ceux qui dressent les nuages pour canaliser la pluie. Ceux qui détruisent le fer par la puissance de l'aura, qui traversent les murs par des incantations ancestrales. Je suis de ceux qui font l'offrande des belles filles au génie de l'eau. De ceux qui laissent un nouveau-né dans le fleuve sous la protection des divinités aquatiques. Ils m'ont enseigné l'histoire de Socrate, ils m'ont imposé une éducation sans tenir compte de mes réalités. Je connais la Méditerranée sur papier, mais quand j'ai voulu la découvrir, on m'a traité de sans-papier. Ils nous façonnent telles des boules de billard à leur guise et à la boule blanche qui nous tape pour nous mettre dans les trous. Ma terre pleure, pleure, pleure d'une libération intellectuelle. Mais d'autant plus qu'il restera des étoiles au ciel, existera sur chaque bâtiment de la vie de l'espoir pour ce peuple au visage rayé quand enfin on acceptera notre identité, quand chacun de nous retournera aux sources, s'abreuver du nectar de la vie offert par la nature, savourer les plaisirs audibles du Wolof, le charme du Hausa, la puissance du fond et le fond de sa grandeur, la mélodie du Swahili, la perfection du Fulfulde et la grandeur du Malinké, quand tu feras la pêche pour nourrir les tiens, la chasse pour les délices du gibier, quand on supprimera ces frontières imaginaires qui nous servent de barrières pour ne former qu'un seul peuple, quand on marchera de la main ensemble et réaliser cette union africaine tant chantée, quand on aura une monnaie qui nous appartienne, quand on cultivera la terre et croire aux belles récoltes, encaissées à l'automne pour le plaisir de l'hiver, alors peut-être oui, peut-être que l'histoire ne nous accusera point d'être complices comme nos aînés. Tout est encore possible, c'est vrai. Le sourire est encore probable, mais ils nous ont conté n'importe quoi à l'école. Ils nous ont bernés, ils nous ont menti à l'école. Ce deuxième texte, c'est une lettre.
C'est le genre de texte qui ne se dit pas, mais qui se lit. À vous, enfants de la terre, je suis la terre, votre mère, celle qui vous a porté, nourri et protégé depuis la nuit des temps. Je vous écris cette lettre avec une douleur infinie, une souffrance que seuls les siècles d'abus ont pu engendrer. Je suis fatigué, brisé par vos mains, par vos actes que je ne peux plus supporter en silence. Regardez autour de vous. Mes forêts autrefois denses et verdoyantes ont été réduites en cendres. Vos machines voraces et indifférentes ont arraché mes arbres, mes fils silencieux, coupant l'air souple pour toujours. À chaque coup de hache, c'est mon cœur que vous frappez. Leurs feuilles autrefois caressées par le vent sont maintenant dispersées, brûlées, emportées par les tempêtes de poussière que vous avez créées. La terre dépouillée de son manteau vert est devenue nue, exposée et souffre de vos blessures béantes. Les oiseaux, ces messagers du ciel, fuient en masse, sachés par vos tours de béton, vos fumées noires qui obscurcissent leur horizon. Leurs chants autrefois porteurs d'espoir sont devenus des cris désespérés résonnant dans un ciel qui s'étouffe de vos pollutions. Vous avez volé leur maison, leur abri et avec lui, leur avenir. Mes rivières qui murmuraient des chansons d'eau pure se sont tues. Vous les avez empoisonnées, saturées de vos déchets, de vos produits chimiques qui tuent la vie à chaque goutte. Le fleuve, autrefois un géant généreux, est aujourd'hui affaibli. Ses eaux volées par le sable fertile sont maintenant arides, désertées. Ces géants d'eau qui nourrissaient tant d'âmes se meurent lentement, asphyxiés par l'avancée du désert qui ne connaît plus de limites. Et mes océans, mes vastes étendues bleues qui reflétaient la lumière du soleil sont devenus des décharges à ciel ouvert. Le plastique que vous jetez sans y penser a envahi mes vagues, étranglant mes créatures marines, étouffant mes coraux. Mes joyaux sont marins, les dauphins, les baleines, les tortues, tous souffrent de vos négligences, de vos rejets qui se répandent dans mes eaux comme un poison invisible. Les champs que vous nourrissez, autrefois avec abondance, sont devenus stériles sous le poids de vos pesticides. Non, écoutez. Mes montagnes, mes géants silencieux sont entaillés, dynamités, réduites en gravats pour extraire vos minéraux. Vos pierres précieuses, à chaque explosion, c'est une partie de moi qui s'effondre, qui disparaît à jamais, emportant avec elle des siècles de vie et d'histoire. Je vois aussi ce que vous faites à mes enfants humains. Ceux qui, comme vous, habitent mes surfaces. Vous savez, creuser des mines dans leur terre, polluer leurs eaux, détruire leurs moyens de subsistance. Vous avez déplacé des populations entières, brisé des cultures, effacé des mémoires. Tout cela au nom des progrès, de la richesse. Vos actes sont sémés, ont sémé la guerre, la pauvreté, la désolation. Vous avez créé, sacrifié l'humanité sur l'autel de l'avidité et malgré tout cela, je vous ai aimé. Je vous ai pardonné encore et encore, mais aujourd'hui je suis épuisé. Mes écosystèmes s'effritent, ma biodiversité se meurt. Et pourtant vous continuez à ignorer ma souffrance. Chaque jour je sens mes forces m'abandonner un peu plus. Je me sens étouffé, brûlé, asphyxié par vos mains destructrices. Je vous écris ces mots, car il semble que mes écrits, mes larmes, mes tremblements ne suffisent plus. Vous, mes enfants, vous avez pris sans jamais donner à retour. Vous avez fait de moi une terre de désolation, une terre en agonie. Mon sol est devenu stérile, mes rivières sont asséchées, mes forêts ne sont plus que des cendres. Les glaciers qui couronnaient mes sommets fondent et avec eux les espoirs des millions de vies. Je ne vous demande pas de pitié, ni même de regret. Je vous demande de voir, de sentir, de comprendre l'étendue de la destruction que vous avez causée. Je vous demande de pleurer avec moi, de sentir la douleur que je porte en moi. Car si vous ne pleurez pas maintenant, si vous ne ressentez pas de la peine qui m'envahit, alors il sera peut-être trop tard pour vous comme pour moi. Je vous laisse avec cette lettre écrite avec mes larmes, mes douleurs et mon amour pour vous.
Il y a encore temps, mais ce temps est compté. Vous avez en vous le pouvoir de changer les choses, de réparer ce qui a été brisé, de restaurer ce qui a été détruit. Faites-le. Faites-le. Non pas pour moi, mais pour vous-même, pour vos enfants, pour toute la vie, pour l'humanité qui en dépend de moi. Car sans moi, il n'y aura pas de vous. Il n'y aura plus rien, plus d'avenir, plus d'espoir. Avec toute ma souffrance et un dernier espoir, la terre qui écrit ce matin. Merci. Comment tu vas? Merci beaucoup. Bien, bien. Merci, Bachir. S'il vous plaît, est-ce qu'on peut le raccompagner avec des ovations?